Kuning telur puyuh untuk kucing dapat menjadi alternatif untuk cat lover yang mencari vitamin alami untuk kucing. Selain dapat menghemat biaya perawatan kucing, kuning telur puyuh juga memiliki banyak keunggulan dibanding kuning telur lainnya, khususnya untuk dikonsumsi oleh kucing. Yang mau tahu lebih banyak tentang manfaat kuning telur untuk kucing, simak video ini baik-baik ya. Assalamualaikum, halo Cats Lover. Untuk kamu yang suka dengan informasi seputar dunia kucing, inilah saatnya kamu untuk klik tombol like dan subscribe pada channel ini. Karena dengan kamu klik like dan subscribe, akan membuat saya lebih bersemangat untuk upload lebih banyak video tentang tips perawatan kucing di rumah. Terima kasih, happy watching! Nanti kamu akan melihat bagaimana macam-macam cara saya menghadapi beberapa dari kucing saya yang tidak suka dengan kuning telur. Jadi sabar ya, sambil melihat bagaimana saya memisahkan antara kuning telur dan putihnya di sini, kalian bisa sambil menyimak beberapa informasi yang akan saya sampaikan. Tahukah kalian manfaat kuning telur untuk kucing itu apa aja? Nah, manfaat kuning telur untuk kucing yaitu membuat bulu kucing semakin indah. Itu kelihatan shiny, lebat, dan kuat. Lalu, manfaat kuning telur yang kedua untuk kucing adalah meningkatkan stamina dan daya tahan tubuh kucing. Inilah alasan kenapa banyak orang menyarankan untuk kucingnya dikasih kuning telur dan madu saat kucing sakit. Lalu, manfaat yang ketiga adalah mempercepat proses menggemukan kucing. Nah, ini pasti hal yang sangat diinginkan semua cats owner ya. Lalu, manfaat yang keempat adalah mempercepat proses recovery atau penyembuhan kucing yang sedang sakit. Ini ada kaitannya berarti ya dengan meningkatkan imunitas tubuh dan menambah nafsu makan kucing. Itulah alasan kenapa kuning telur dapat dikatakan sebagai vitamin alami untuk kucing. Jadi nggak usah beli mahal-mahal. Sebelumnya, saya sudah mencoba beberapa kuning telur untuk diberikan pada kucing saya. Dari telur ayam biasa, telur ayam kampung, telur bebek, dan bahkan telur angsa. Sudah coba beli dari yang beredar di pasar tradisional sampai dengan yang ada di supermarket. Dan tahukah teman-teman bahwa ternyata yang paling cocok untuk kucing itu adalah kuning telur burung puyuh. Kenapa saya bisa berkesimpulan seperti itu? Alasan versi saya pribadi adalah yang pertama itu, kuning telur burung puyuh lebih memiliki aroma yang khas untuk membuat kucing suka. Dan ini dibuktikan dengan kucing saya yang diberi kuning telur puyuh lahap untuk menyantapnya sendiri, sedangkan kalau dikasih kuning telur yang lain, saya harus bersusah payah menyuapinya. Lalu, alasan yang kedua adalah kucing yang tidak suka dengan kuning telur dapat dengan mudah kita suapin. Nah, nanti triknya akan saya tunjukkan ya. Terus yang ketiga adalah kuning telur burung puyuh lebih ramah terhadap sistem pencernaan kucing. Itu terbukti dari tidak adanya kucing saya yang menci atau mencret setelah mengkonsumsi telur puyuh. Lebih tepatnya kuning telur puyuh sih. Berbeda dengan saat mengkonsumsi kuning telur yang lain. Apalagi yang dikonsumsi itu dari telur bebek ya, itu biasanya sebagian besar banyak yang mencret. Lalu alasan yang keempat adalah kuning telur puyuh memiliki protein yang lebih tinggi dibanding telur ayam loh. Kalian bisa cek di Google ya. Yang paling penting dan utama bagi saya adalah telur puyuh adalah telur yang paling murah. Itu akan berasa banget ya. Bayangin aja, 36.000 kalian sudah dapat 1 kilo telur puyuh dengan kualitas yang baik. Dan itu isinya bisa sampai puluhan, bahkan sampai 100 butir loh. Sedangkan porsi pemberian untuk hariannya adalah paling banyak itu 3 atau 4 butir untuk kucing dengan berat di atas 8 kilo. Wow banget lah dibanding kita beli vitamin kucing mahal-mahal di luar sana ya. Minusnya ya, emang nggak praktis aja gitu kalau kucingnya banyak seperti saya, bisa memakan banyak waktu saat harus memisahkan kuning telur puyuh ini dari putihnya. Tapi buat kalian yang kucingnya lebih sedikit, mungkin bisa fine-fine aja ya. Oke, langsung aja deh kalian lihat berbagai macam tipe kucing saya menghadapi kuning telur. Nah, yang pertama itu ada tipe yang mau makan sendiri. Ini adalah tipe yang mereka kalau dikasih kuning telur ayam itu nggak mau makan sendiri, tapi saat dikasih kuning telur puyuh dia itu mau makan sendiri dan bahkan lahap banget makannya. Lihat deh.
Belum bersih. Oi. Oi, belum bersih, oi. Lahap sekali. Ini mah lama. Lalu tipe yang kedua yaitu adalah tipe pemberontak. Ini kucingnya ya, tidak mau makan sendiri, tidak mau disuapin sendiri, dan galak. Ini kalian perlu bantuan orang lain ya, karena ada yang perlu memegangi tangannya dan ada yang perlu memasukkan langsung kuning telurnya. Nope. Untuk tipe yang terakhir yaitu adalah tipe pemalas. Nah, ini kucingnya tidak mau makan sendiri, tapi dia sebenarnya doyan. Ini kalian bisa lakukan sendiri ya, seperti yang saya contohkan ini. Dan sebenarnya 80% kucing bisa diperlakukan seperti ini jika terpaksa harus menyantap obat atau pemberian vitamin lainnya. Oke teman-teman, sekian tips putar perawatan kucing dari saya ya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk share video ini ke semua sosial media yang kalian punya. Karena siapa tahu aja ada teman kalian yang sedang membutuhkan informasi dalam video ini. Karena berbagi manfaat itu indah. See you. Wassalamualaikum. Nah.